Ассаламу алейкум, хириял магьарулал. Ассаламу алейкум, агьерти дарганти. Ассаламу алейкум, аявлу къурдашлар. Салам, хирса Лакрал агьали. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу зи лезги халкь. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу зи багъри лезги халкь. Къе чна ННТ каналда лезги гунуг башламишзава. Миллет тӀвар алай гунуг. Гьаниз чна эвер гана къе чи лезги халкьдин рикӀ алай хциз, чи лезги халкьдин рикӀ алай албанистдиз, профессор, доктор технических наук Ярали Алиевич Яралиев. Ярали муаллим, ваз ассаламу алейкум. Заз чи лезги халкьдивай ваз сагърай лугьуз кӀанзава. Вун къе чи каналдиз атунай. Чи телевидениедиз на ваъ лугьун туна, вун атуналди. Гьам еке бажарагъ, еке гьуьрмет я ваз чи халкьдин патай. Къуй вун Аллагьди хуьй. Вун гьамиша кӀвачел хьуй, вун кӀвачел хьуй, вун чи лезги халкьдин дамах я. Зун гзаф шад я а карцел, вун иниз гъайи кас, чи Фарман стха, фонд Лекидин регьбер Фарман стха, ви чан сагърай, вун Аллагьди хуьй, чи Ярали муаллим къе чи каналдиз гъайи. Куьн гьикӀ агакьна чи каналдихъ? Квез четин хьанани? Сагърай, Алихан стха. Атун Магьачкъаладиз акьван четин хьанач. Нормал я. За зунни яшиниз килиг тавуна хъсанзава. Аллагьди вун хуьй. Дербентдай Магьачкъаладиз гъвечӀи рехъ туш. Рехъ яргъи я. Куьн галат хьанани рекье? Ва, ва, сагърай, вири нормал я, хъсанзава. Куь яшайиш, куь дуланажагъ гьикӀ ава алай вахтунда? За алай вахтунда кӀвалахзавач. Зун пенсионер я. За са кьве йис идалай вилик Дербентда Юждаг институтда профессор кӀвалахна. ЯтӀани за икьван чӀавалди авур жуван илимдин кӀвалахар давам хъийизва. Зун гъиле исятда эхиримжи кьве ктаб ама, и ктабрилай гъейри, ибурулай гъейри кьве ктаб ама. Гьабур куьтягьайла за албанрин, лезгийрин тарих са кӀус кьван санал кӀватӀ хъийида. Эхирдай заз кӀанзава хьи, и за авунвай кӀвалахрин кьилин халкь, гьадан чӀал, има лезги халкь я, лезги чӀал я. Заз чи багърийриз къалуриз кӀанзава хьи, вучиз лезги чӀал икьван къадимди я, вучиз лезгийрин чӀал виридалай вилик галай дуьньядин цивилизацияри хьанва. Гьам заз чара са ктаб хьиз кхьиз кӀанзава. Амай кӀвалахар хъсанзава. Квез Аллагьди еке къуват гуй, куь яргъи уьмуьр гуй, къуй гьа везифаяр, куь хиве, куь буржар халкь паталди вилик кутурай Аллагьди. Амма заз лугьуз кӀанзава чи жемятди, чи халкьди чир хьун паталди, куь хайи чка, куьн гьина хана? Зун Азербайжандин КцӀар райондин Вини ТӀигьиржал хуьре дидедиз хьана. Вирида хьиз за юкьван мектеб акъалтӀарна, Бакудиз институтдиз фена, педагогрин институтдиз фена. Гьана куьтягьна зун илимрин академияда, Азербайжандин илимрин академияда аспирантурада хьана. Зун, за кӀвалахай сагьа, за кӀвалахай область, има электрохимия тир. Зун институтда кӀелайла, химия, биологиядин муаллим хьиз за институт куьтягьна. Аспирантурада гьахьайла заз электрохимиядин тема гана. Бакуда йод завод авай, сад Бакуда, сад Нефтчалада. Кьве йод завод авай. Нафт акъатзавай чӀавуз, нафтадихъ галаз яд хкатзава. Гьа чик йод галай. Гьа йод хкуддин кьве завод авай Азербайжанда, Бакудани, Нефтчаладани. Анжах и йод хкуддин технология 30 лагьай йисариз гьазурнавай технология тир, вучни чкӀанвай, пара йоддиз, пара йод квадарзавай, михьи тушир технология тир. За а технология дегишарна. А технология электрохимия технологиядал дегишарна. Ана са шумуд стадия арадай акъатзавай, технологический стадияяр. Къачузвай юд михьидди. А нафтадикай хкатзава лугьуз, юддин къене нафтадин амукьаяр жезвай. Нафтадин, гьа чкуна къачузвай юд михьиз жезвачир. За гьа юд михьиз къачуна. Вири къачузвай юд михьиз къачуна. Анжах Бакудиз кӀанзавай, Бакудавай юд заводдиз кӀанзавай. Анжах чӀехиди, юд заводриз килигзавай чӀехиди Киевда авай. Гьабурун чӀехи институт Крымда Сакида авай. Проектный институт Пермда авай. Бакудив са шейни гвачир. Гьаниз фейилани Киевда ава объединение, юдбурум объединение. Садни Крымда Сакида гьабурун винин юдабурум институт авай, амма союздин масштабда авай институт тир. Гьана агъзурралди кӀвалахзавайди авай, анжах абуруз юд технология са шейни гуз хьанвачир. Гьа чкуна чаз, гьавиляй чаз машат тир пара. За эхирда Москвада химиядин промышленность министерствода, Министерство химической промышленности, гьана лагьана, гьана са электрохимия секция авай, гьана жува авур кӀвалах за лагьана абуруз. Абуру ахпа и кӀвалах Баку юд заводда тетбикь авун, Баку юд заводда и кӀвалах кутун къарардиз къачуна. Гьа къарар гваз зун хъфена Сакидиз, абуру установкаяр гьазурна, авай установкаяр, гьазур авай установкаяр къачун, авачир, гьазур авачирбур дуьзрун. Проект дуьзарна, еке са полузаводской установкадин проект дуьзарна. Ахпа совет гьукумат чкӀана. Совет гьукумат чкӀайла юдбурум лагьана заз герек авач и кӀвалах. Баку юд заводдиз кӀанзава, анжах Баку юд заводдиз ибур гьазурдин са имкан авач. ГьакӀ хьана, кӀвалах амукьна. Анжах и кӀвалах чна Бакуда са чӀехи са пилотный установкада килигна, хъсан юд къачуна. И юд къачудин технология чна илимрин академияда са шумудра президиумда эцигна и месэла. Президиумда пара хушуниз атана. Анжах и совет гьукумат чкӀуникди им чна Бакуда лап завод вири и технологиядал элкъуьрдин чаз ахьтин имкан хьанач. Ахпа заз са, гьа совет гьукумат чкӀизвай чӀавуз, 90 лагьай йисариз, 94 лагьай йисуна, зи гъиле са журнал гьатна, журнал Махачкъалада акъатзава. Журналдин тӀвар «Лезгистан» журнал тир. Им сад лагьай нумра акъатзавай, нулевой номер, пробный номер кхьена, сад лагьай нумра акъатнавай. Гьана ахпа са къадим са кхьинин са фотошикил ганвай. Редакторди лугьузвай хьи, редактор кхьей текстни къалурзавай. Им, и ктаб Хачмаза са нив ятӀа хьанва. Хачмаза им КцӀара са муаллимди къачунва. КцӀара авай муаллимдивай им Али Мужураб лугьудай са арабистди къачунва. И арара 37 лагьай йисариз ктабни квахьнава, Али Мужурумни квахьнава. Амма а чӀавуз ада и лезги чӀалан куьгьне ктабар кӀватӀзавай лугьуз, ам КГБ-ри гьатна, ам кьур хьтин тир. И журналда гьа ктабдин са чин ганвай. И чин албан гьарферал тир. ЧӀал лугьуниз, редакторди кхьенва, формадиз килигайла, чӀал лезги чӀалаз мукьвад тир. За фикирна хьи, эгер и кхьин лезги чӀалал ятӀа, ам за кӀелда, са гьарфни чин тийиз. Гила за лугьудамаз парабуру шак ийизва хьи, гьарфер чин тийиз кӀел жеди туш. За килигна хьи, адан сад лагьай абзац, а гьарфер вири цифрайриз ухшар тир. Рекъемриз ухшар, ма рекъемриз. Рекъемриз ухшар тир. Сад лагьай абзацдин эхир 42 тир. 42, 42. 42-далай кьулухъ, гьар предложениедилай кьулухъ гъвечӀи крестик алай. А крестикди предложение куьтягь хьун къалурзава. И крестик куьтягь хьана къалурзава. И 42 рекьем гьа текстина, гьа са чина кьуд сеферда тикрар хъийизвай. Лугьузва лезги чӀалал им гьихьтин гаф жен, фад-фад тикрар хъжен, кьве гьарф жен, вучни предложениедин эхирда жен. За лугьузва, има я хьун мумкин я. Има хуьр я, има жуван кӀвал я, има зи халкь я. И я, за фикирна хьи, гьам жуьмледин эхирда жезва, гьам фад-фад жезва. Эхир хьайила квез аквазва, им кьве гьарфиникай я. За и са чин вири кӀелна. Куьне гьикӀ кӀелна чин тийиз? Килиг, за фикирна хьи, эхирда авай кьве гьарф, 42 рекьем, я, й, а я. Кьуд й я, кьведни а. Демели, й гьарф абуру кьуд адал, рекьемдал кхьенва, а гьарфни кьве рекьемдал кхьенва. За гьа текстина вирина гьинал кьуд алай, гьанал й кхьена, гьинал кьвед алай а кхьена. Са гаф жагъана заз, анал а тир кьвед кхьенвай. Ахпа кьвед кхьенвай тум галай. Кьвед с хвостиком. Кьведахъ тум галай. Вучиз? Кьвед тум галай. И гьарф а кьведакай чара тир. Ахпа мад кьвед кхьенвай, ахпа кьуд кхьенвай. И кьвед а я, и гьарф заз чизвачир, кьвед лагьайди. Ахпа мад а, мицидни й. Им лезги чӀалал хьун мумкин я: амай, атай, алай, авай. Демели, и кьвед лагьай гьарф заз чин тийизва. И тум галаз кхьенвай кьвед, и гьарф заз чизвач. Има и за лугьузвай гафарикай сад хьун мумкин тир, има и са гаф. Гьама м гьарф хьана, за чугъана хьуна хьи, в эцигна за масанрал, в, гьахьтин тум галай кьвед, в эцигна дуьз атанач. М эцигна амай, дуьз къвезва. Атай, т эцигна дуьз атанач. Демели, и тум галай кьвед, гьам м гьарф я, амай хьана. Са чкадални чара са гаф тир, и гафунин вилик патални крестик алай, хач алай гъвечӀи. И кьулухъ патални хач алай. За фикирна хьи, им чараз гаф я. Вучни и гафунин сад лагьайди а тир, кьвед рекьем. Кьвед лагьайди гьа тум галай а тир. А мици кьвед заз чидачир. Мици кьве гьарф. За фикирна хьи, има хьун мумкин я, са пара шейэр фикирдалай кьулухъ, са адал акъвазна зун. Им хьун мумкин я амин гаф. Амин. Амин. Демели, заз ини жагъана. За фикирна хьи, им и хьун мумкин я. Мицидни н хьун мумкин я. За гьа и гьарфни н гьарф мици чкайрал, гьахьтин ухшар гьарфар алай чкайрал и, н эцигна. ГьакӀ за а текст вири кӀелна. Ана сад лагьай предложение ихьтин тир. И гъетерин улуб инал акьалтӀ хьана. И гъетерин улуб инал акьалтӀ хьана. И, чи лезги чӀал гъавурда акьазва. Са ана улуб гаф авай. И гъетерин улуб инал акьалтӀ хьана. Улуб гаф, за фикирна хьи, им ктаб я жеди. И ктаб кхьенва, эхирдагъни и ктабдин эхир я. Чна кӀелзавай чин мумкин я гьа ктабдин эхир жен. И гъетерин улуб инал акьалтӀ хьана. Гьа текст вири кӀелна за. Ахпа зун химиядивай чара хьана. Химиядикай яргъал хьана. За башламишна албанрин письменность кӀелиз, албанрин письменностдикай чаз вуч чизва, албанрикай вуч чизва чаз, гьихьтин чаз малумат ава. Ацукьна библиотекада албанрикай материал кӀватӀна за. ЦӀийи кьилел вири гьарфар, са-са гьарф жагъуриз. Я Аллагь. Гомер албанриз еке государство хьанва. Има чи эрадилай вилик вад лагьай, кьуд лагьай, вад лагьай векрилай инихъ Та арабар къведалди, 10 лагьай векдалди, ирид лагьай векда арабар атанва, и гьукумат 10 лагьай векдалди амукьнава. Демели, почти са, лугьун хьи чна, 1000 йис кьван и гьукумат амукьнава. И гьукуматдиз еке кхьинар хьанва. И гьукуматдиз еке тарих авай вичин ктабар хьанва. Анжах и ктабрикай садни амач. Са кхьинни амач. 1937 лагьай йисуз са гуьржуь алим, Абуладзе лагьана гуьржуь алим, им физва Ереванда Матендаран архивдиз. Адаз кӀанзава Шота Руставелидин рукописрик экъвен. Рукописар чугъурин. Адан экъвезвай чӀавуз ада са гъвечӀи ктаб чӀугуна. Брошюра ихьтин. Учебник. И ктабда са вад-ругуд алфавитар авай. Гьа алфавитрикай садни албанрин алфавит тир. Ида и ктабдин алфавит чиклар чуьна, копияр акъудна, тухвана къалурна вичин илимдин чӀехидаз, вичин научный руководительдиз. Гьам Шанидзе академик хьанва академиядин, гуьржуьйрин академиядин. Шанидзе субутнава хьи, има албанрин алфавит я. 1937 лагьай йисалди и алфавит чуьхуьдалди албанрикай кхьинрикай са шейни авач. Албанрин кхьинрикай са шейни илимдиз чизвач. Им Шанидзеди лагьана хьи, и алфавит удин чӀалал хьун мумкин я. А алфавитдин бязи гьарфер, гьарферин кӀаникай кхьенвай тӀварар эрмени гьарферал кхьенва. Ида эрмени гьарферин куьмекдалди гьа тӀварар кӀелнава. Фикирнава хьи ида, има удин гьарферал хьун мумкин я. Вучиз лагьайтӀа а чӀавуз лезгияр мусурман хьанвай, мици лезги халкьар мусурман хьанвай пара. Анжах удинар амай. Удинар христиан яз амазмай. Удинар. Удинар христиан яз амазмай. И христианвилин, эрменийрин кхьинрихъ галаз мукьва хьун Шанидзеди кьабулна хьи, има мумкин я удин чӀалал хьун. Гьа Шанидзеди лагьай албанрин кхьинар удин чӀалал я лугьун къенидалди виридан фикирда ава, виридаз икӀ жезва хьи, албанрин кхьинар удин чӀалал чагъана лагьана. Чугъвенагъ 1952 лагьай, 53 лагьай йисара, идалай виликни даже, 47 лагьай, 48 лагьай йисара башламишайди я. Азербайжанда Мингечевур ГЭС эцигзавай. Мингечевур гидроэлектростанция эцигиз эгъвезвай чӀавуз гьангар, гьаникай албанрин экспонатар хкатна. Гьана 2000-лай пара албанрин экспонатар хкатна. Гьабурукай анжах са къванцел, са кьуд папан къван я, къалин. Гьа къванцин юкьва еке са тӀвек ава, тӀеквен ава. Гьа къванцин карнизрал кхьинар ала. Къирехралди. Къирехрал кхьинар ала. Ни ктабда къирехрал ала хьи, ихьтин кхьинар ала. Гьа кхьинар, абур чагъай археологри ибур акъудна, и са ктаб, садни кьуд подсвечник. Винел кхьинар ала. Ибур Азербайжанда музейда хвена, музейда ава. Гьабур гилалди чпи чагъай экспонатар я лугьуз албанрин. Гьабуру шикилар чуьнва, гьа кхьинар цӀиркӀаллай кхьин хъувунва, абурун фотояр акъуднава, михьиз кхьин хъувунва. Ибур ктабра, вири илимрин ктабриз чкӀанва. Авазва виринра. Матендаранда ава алфавит. 37 лагьай чӀугъанва алфавит. Иман 47, 48 лагьай йисара чӀугъанва албан кхьинар, алфавитни ава, кхьинарни ава, Шанидзеди лугьузва хьи, им удин чӀалал я. ЧӀални ава, и кхьинарни ава, алфавитни ава. Им кӀелун асант я. Вири илимдин чӀехибуру, алимри марагълу я виридаз. КӀелиз кӀан хьана. садавайни кӀел хьанвач. Амма садавайни кӀел жезвач. КӀел жезвач. Алфавит ава. Алфавитдин тӀварарни ава. Гьарферни ава. И кхьинарни ава Мингечевирдин чӀалал. Удин чӀалални лугьузва, удин чӀални ава. Садавайни кӀелиз хьанвач. Абрамяна кӀелиз кӀан хьанва, удин чӀалан куьмекдалди кӀелиз хьанвач. Садани кӀелайтӀа кьабулзавач. Муравьёв лугьудай са урусдиз кӀелиз кӀан хьанва, гьада кхьинар садани кьабулзавач, кӀелиз хьанвач, удин чӀалал кӀелнавайди. Гьанлай кьулухъ удин, Гугасян, вуч удин я. Миллет чӀала вичи вуч удин я, вучни чӀалан пешекар я. Идаз кӀелиз кӀан хьанва, идавайни кӀел хьанвач. Чуьлуь-чуьлуь, чуьлуь-чуьлуь кӀелунар ава, анжах къенидалди са предложение къачуна, има удин чӀалал кӀелзава, албан чӀал я лагьана садазни авач. За и са чин лезги чӀалал кӀелайла, ахпа заз акуна хьи, Мингечевирдал чӀагъай кхьинарни ава. Гьабур удин чӀал я лугьузва, Матенарадал чӀагъай, Матенарадин список ава, албан письмадан, алфавитдин. Ибур вири кьуна за, гьа Мингечевирдал чӀагъайбур лезги чӀалан куьмекдалди кӀелиз кӀан хьана. Вири кӀел жезва. КӀел жезва. Вири кӀел жезва. Гьарфер гьа Матенарадин гьарфер я. Гафар, за и адак кӀелай гафарни гала. Куьне лагьайвал. Вири гьабур кӀел жезва лезги чӀалал. За авай материал вири кӀватӀна, элкъвена зун, и ктаб низ хьун мумкин я. И са чин гьина гьатнава, низ гьатнава. Гьич лугьумир, Азербайжанда жи халкьдин эн чӀехи са шаир хьанва. Халкьдин къадир чидин, халкьдин культура, адан кхьинар, адан ацукьун-къарагъун, адан вири кӀалубар тупӀал агънавай Забит Ризванов лагьана са шаир хьанва. Гьа шаирдин архивда идан фотокопияр хьанва. И ктабдин фотокопияр хьанва 50 чин. За 50 чин вири и кӀелай гьарферал кӀелна. Вири лезги чӀалал кӀел жезва. Вири кӀел хьана квевай? Вири кӀел хьана. Анжах ина къенин жи лезги чӀала амачир гафарни авай. Гьа къене за лагьай улуб, зари, зари поэт я. Макил, Макил район я. Ихьтин гафар авай. Гьа гафар яваш-яваш, яваш-яваш сад винел акъатна. Гьа гафар за бязибур этимологиядин куьмекдалди, бязибурни а гаф заз адан ухшарвал жагъанач. Месела, улуб гаф. Заз жагъана акуна хьи, лакрин чӀала лу ктаб я. И улуб гаф гьа лу гафуниз ухшар я. Гьамни лак чӀала лу хаминиз лугьузва. Вахтунда хаминал кхьенвай тир. Эвелан абур гьарфер, эвелан ктабар хаминал кхьенвай тир. Демек, лу лак чӀалал гьам хам я кхьизва, гьам ктаб я. Улубни гьадаз ухшар гаф я. Ихьтин мици гафарни за кхьена, ана 250-лай винелди гафар авай, цӀийи гафар авай. Жи лезги чӀала авачир гафар авай. Чаз а албан гьарфар куьне жагъур авурла, къенин юкъуз куьне лагьайвал, абур шумуд гьарф ава чи албан гьарфар? 47 гьарф ава? Матендаранда жагъанва албан алфавитда 52 гьарф ава. 52, я? 52 гьарф ава. А гьарферин парабур къенидалди чир хьанвач. Вучиз лагьайтӀа албанрин гьарфер 52 я. А гьарферин тӀварар эрмени гьарферал кхьенва. Эрмени гьарфердиз авайди 36 я. 36 гьарфинал 52 гьарф кхьиз жеда туш. Кхьиз жедач. Ана акьван гьарфер ава хьи, и гьарфер эрмени чӀала авач. Гьабур лезги чӀалан куьмекдал чир жезва вири. Къе чна гьа Матендаранда акъатнавай къалин ктаб. Буюр. Матендаранда акъатнавай гьа алфавит. Матендаранда акъатнавай гьа алфавит. Вири гьарфер кӀел жез. 52 гьарфини, гьар гьарфини гьи Гьерф гузватӀа, гьи, ван гузватӀа, гьи, сес гузватӀа, гьабур чизва, чир жезва. Вирин лезги чӀалан куьмекдалди. Эрмени чӀалал ибур лугьуз жедач. Удин чӀалазни авач. Вучиз лагьайтӀа удин чӀала чаз лезги чӀала кьуд ачух гьерфер ава. А, э, и, у, уь. Гила э чаз авач, а гьерф чаз авач. Гила вад гьерф хьана. А, э, и, у, уь. Вад ачух гьерф ава. Анжах удин чӀала 12 гьерф ава. Ачух гьерфер. Ана акьван ачух гьерфер авач. И ачух гьерфер авачиз ам удин чӀал гьикӀ лугьуда? За абур вири кӀватӀна, гьа ктаб, гьам перевод авуна къенин лезги чӀалаз, гьамни гьам урус чӀалаз перевод авуна, са ктаб акъудна. Ктабдин тӀвар «Алупанская кавказско-албанская письменность и лезгинский язык». 1995 лагьай йисуз гьа ктаб Магьачкъалада акъатна. Гьа ктаб акъатайдалай кьулухъ и кхьинар, албанрин кхьинар виридаз чир хьана. Вири чи газетрин кхьена, журналрин кхьена. Идаз рази хьайибурни хьана, рази тахьайбурни хьана. А ктаб заз авазва, а ктаб куьне заз гайиди, а ктаб зи рикӀел амазва. Вирида лагьана хьи, албанар удинар я, удин чӀал кхьизвайди я, на лезги чӀал кӀелзава, на им жувалай туькӀуьрнавайди я, анжах ана заз жувалай туькӀуьрнавай са шейни авачир. Заз квез са суал гуз кӀанзава, муаллим. И куьне лагьана Алексидзе Заза. Ам маса ихтилат я. Чаз гьа заз чӀугвадай 50 чин ктабдилай, ктаб галачиз, албанрин чӀехи текстар санани авач. Албанрин гьа Мингечавур заз чӀугвадай кьуд подсвечник, садни а къван. Идалай чараз чаз албанрин кхьинар авач. Заз 50 чин фотокопияр чӀугуна. Гьа, заз фотокопияр чӀугвай чӀавуз, алатай виш йисарин 80 лагьай йисара, 1996 лагьай йисуз, Египетда, ана, Аравияда са дагъ ава, Синай дагъ лагьана. Синай дагъ. Синай дагъ. Гьа, Синай дагъда са монастырь хьанва. Синайский монастырь лугьузва гьаниз. Гьада, гьа монастырда лап къадим, вучни пара чӀехи библиотека хьанва. Синай дагъдин къене. Ктабар авай чка хьанва. Ктабрин чка хьанва. 1975 лагьай йисуз ана канва анаг. ЦӀай кьунва. Са кӀвал канва. Ибуруз ахпа 86 лагьай йисуз, ахпа 94 лагьай йисуз ана реставрация тухурла, гьа качкаяр дуьзар хъийила, ремонт кӀвалахар тухурла, са цал ханва. Ханва са цал. Гьазур эвел цал хьиз акунвай чка ханва. И хадамаз ана са еке са склад акъатна. И складда 40-ал кьван рулонар авай. Пергаментдин рулонар авай, винел кхьенвай. Ибурукай са 20 рулондал къадим гуьржуь гьарферал кхьенвай. Ибурун и гьарфер чирун паталай гуьржуьйрин илимрин академиядиз хабар гана, гьана ракъурна чпиз, специалистриз эверна, пешекарриз эверна. Гьана фена гъилин гьарферин институтдин чӀехи директор Заза Алексидзедиз. Заза Алексидзе эвел вуч атана, ахпа са группа атана, ида вад-ругуд сеферда экспедиция тухвана гьаниз, Синай дагъдиз, гьа библиотекадиз. Ида гьа винел гуьржуь гьарферал, къадим гуьржуь гьарферал кхьенвай текстар гъилел агъна килигиз кӀан хьана, ибур вуч текстер ятӀа. Идаз акуна хьи, кьве рулондал къирехрал маса гьарфер ала. А кхьенвай вири текстинлай къирехъ маса гьарфер ава. И гьарфер адаз албан гьарфериз ухшар акуна. Ида чугъанахъ хъфирла албан алфавит тухванва. Албандин кхьинар тухванва, Мингечевирдай жагъанвай кхьинар тухвана. Гьа гьарферихъ галаз кьуна. КилигайтӀа албан гьарфер. Гьич лугьумир, и абур, и кьве рулон, ада пергамент, ибур палимпсестар я кьван вач. Палимпсест эвел авай текст чӀурна, винел цӀийиз текст кхьенва, чарариз лугьузва. Албан гьарфар вири чӀурна? Демели, албан гьарфарал кхьенвай текст чӀурнава, и текст герек атанвач, чугъанал лазим атанвач. А чӀавуз пергамент багьа кхьинин материал хьанва. Им чӀурна, ада винел гуьржуь гьарфарал маса шей кхьена. Ида вичин итимар чугъурна хквелла. Специально гьам и чӀурнавай текст винел ахкъудун хъувун патал кӀвалахар тухвана. Чуьне представить, чуьне килига, 250 чин, чӀур хьанвай чин винел ахкъат хъувуна. 250 албан гьарфарал кхьенвай чин жагъана адаз. Я Аллагь. Ида килигна кӀелиз кӀанз. Гьар чина 21 цӀар ава. Гьар чина 21 Гьар чина са чин, и ктабдин са чина 21 цӀар ава. Гьар цӀарцӀе 38, 37 гьарф ава. Демели, гьар са чина кьван хьайила са 20, 25 гаф ава. Ихьтин чаз 250 чин ава. Ин гьикьван гафар ава. ЦӀийи албан чӀал акъудун мумкин я инал. 250 чин вири албан гьарфарал кхьенва, албан чӀалал кхьенва. Идаз ахпа гьа чӀаларикай са шумуд 40 гаф жагъана. Гьа вири 250 чиникай чара ава кхьенвай 40 гаф жагъана. И 40 гафуникай пуд гаф, пуд гаф. Ада уверенно лагьана хьи, и гафар кӀел жезва. А мицибур са кӀус кьван шак авай гафар тир. Анжах и гафар лагьана кӀел жезва. И гафарикай сад Фесали, Фесали гаф акъатна, гьам лугьузва хьи, Евангелияда авай фессалийцы гафуниз ухшар я, фессалийцы. Гьа, Евангелияда гьахьтин са чар ава, письмо к фессалийцам. Обращение к фессалийцам. Ибуру гьам Тесали гаф фессалийцы лагьана фикирнава хьи, има Евангелие вучни албан чӀалаз переводнава, элкъуьрнава. Гьахьтин са версия гана. Ида са шумуд гьахьтин удин гьарферни жагъанва. Ида лугьузва хьи, гьам удин чӀалал кӀел жезва, вучни има Евангелие албан чӀалаз элкъуьрнава. И ктаб акъатнава 2008 лагьай йисуз Бельгияда, инглис чӀалал. Кьве еке ктаб я. И албанрин палимпсестар, Синайдай жагъанвай албанрин палимпсестар, 250 чин, вири акъатнава ктаб формада Бельгияда 2008 лагьай йисуз инглис чӀалал. Гьана ибуру эцигнава Евангелиядин чаз чизвай текст, Евангелие переводнавайди, гьи чӀалал хьайитӀани Евангелие авазвайди. Евангелиядин чин, имни ахпа лагьанва хьи, им гьа Евангелие я. ГьакӀ я лагьаналди, идахъ Евангелиядин чин акъудна. Эслинда им кӀелна, и кӀелай чкадахъ Евангелие акъатна кӀанзавайди. Ида им Евангелие лагьана, Евангелиядин гафар гьанахъ жагъурна, гуя ина авай гафар Евангелиядин гафар я кьван вач. ГьакӀа ама Евангелие акъудна. Анжах лугьузва хьи, Евангелие тӀимил я объёмдиз, вичин кхьенвай текстариз гуьре гъвечӀиди я. Анжах идаз 250 чин ава. Ина гзаф ава. Лагьана хьи, ида има пуд пай я. Са пай Евангелие, мици кьве пайни лекционарий я. А чӀавуз лекцияр кӀелзавай виридан вилик, гьа лекционарий я. Эрменийриз авайди я лекционарияр, гуьржуйриз авайди я, им лугьузва албанрин лекционарди. Гьадан гьина хьанахъ жагъурна, гьа лекционарийрин текстар ганва, им я лагьана. Я лагьана. ГьакӀ я лагьана. Ма чин тийиз. За ахпа абур лезги чӀалан куьмекдалди кӀелна. Гьа кьве ктаб заз авазва. Гьабуру Бельгияда акъудай, инглис чӀалал акъудай, 2008 лагьай йисуз акъудай. Гьа кьве ктабни за заказ гана, гьана гъиз гана. Къачуна за маса. Гьабур за лезги чӀалал кӀелна. Лезги чӀалан куьмекдалди. За вири кӀелдайди хьанач, 250 пара авани. За 20 чин кӀелна. 20 чин гьадакай кӀелна. Ахпа са 15 чини лекционаркай кӀелна. Лекционар лугьудин шей авач. Гьа вири гьа ктаб, 250 чин, вири гьа ктаб Евангелие кьабул тавун паталай кхьенвай ктаб я. Евангелиедин критика я. Има гьич лугьумир. Чи критика я. И гьич лугьумир цӀийиз-цӀийиз Иисус Христос, цӀийиз-цӀийиз христианство хьанвай чӀавуз, цӀийиз-цӀийиз христианство абуру халкьарин арада чукӀурзавай чӀавуз, халкьариз чирзавай чӀавуз атанва Албаниядиз, Егише атанва, ахпа Элис атанва, Элис атанва. Ибур албан чӀалал кхьенва, христианрин ракъанвай итимар я. Гьабуруз кӀан хьанва хьи, жемятдин арада цӀийи са религия, цӀийи са дин, христиан дин чукӀурун виридан арада. Ибуруз гьам такӀанз, гьам чукӀурун герек авай туш, ам чаз герек туш лугьуз, гьадан критика кхьена. Ктабда вири кхьенва, вири ктаб, 250 чин, гьа, адан Евангелие чаз герек туш лагьана. Критика я Евангелиедин. Гьана даже ахьтинбур ава, кьейиди сагъ хъжедин. Кьейиди сагъ хъжеди туш. Ибур вири тапарар я. Чаз жуван дин ава. Абуру са пай зороастризм авай. Зороастризм. Ибур фарсаривай къачунвай. А чӀавуз албанар фарсарихъ галаз акахьнавай, фарсари, албанрин пачагьар фарсар хьанвай. Ахпа албанрин са пай фарсарин марзипанство хьанвай, фарсарихъ галаз связь авай. Гьам лагьанва хьи, гьам фарсарин зороастризмдикай ава. Ибуруз чпин великан, многобожие, пара аллагьрин. Муаллим, за квевай са гаф хабар кьа. И зи гъилевай ктаб, инал чаз алаз са ругуд том къе чи вилик кваз, вири вуна кхьенвайди, вун ктабрин сагьиб я. И ктабар ваз, заз чизва, гзафни авазва. А фейска диск ктаб хьуй, а муькуь, а дешифровка я вири, абур заз авазва ктабар. Амма ина са кӀвалах заз тажуб я, ина и ругуд лагьай томда, ругуд лагьай томда. Ина авазва синайский гьарфарал кхьенвай. Синайский алфавит. 47 гьарф я. Ина авазва 47. Гила синайский гьарфавит. Матенадарандавай албан гьарфавитдилай къачунва. Вучна а алфавит хъсан компьютердал туькӀуьрнава, хъсан дузарнава. Эгер гьа исятда чаз лезгийриз къадим алфавит чириз кӀан хьайитӀа, гьа Синайдин палимпсестра алфавит пара хъсан алфавит я. Ана гьа исятда чи алфавитда, къенин чи алфавитда авачир гьарферни ава. Ярали муаллим, и патал алайди я матенадаранский, матенадаранский я, а патав гвайди синайский. Абурун патав гвай синайский. И синайский куьне 47 гьарф дуьз я лугьузва. Синайский, гьа, абурун ава, гьа, алфавит. За Алексидзеди ганвай ктабдани. Абур кьуд автор я. Тек Алексидзе туш. Ана Гепперт, Шулц, Майе, француз. Садни Шанидзе, Алексидзе. И кьуда кхьенвай ктаб я. Гьабуру и алфавит компьютерный формада акъуднава. Пара хъсан туькӀуьрна авунва, пара хъсан чаран авунва сад вахъ. Гьабурун гьарфер къенин лезги чӀалан гьарфериз мукьва я вири. И синайский мукьва я чаз. Ина авазва вири 47 гьарф. 47 гьарф. А 52-дакай ахьтин гьарфер ава хьи, абур кхьиз четин я. Кхьиниз четин. А Матенадаран алфавитда авай гьарфер вири шикилар я. Кьван хьи чна са халкьдиз вичин алфавит туькӀуьриз кӀанзава. Идаз чӀехи культура ава, идаз еке цанвай чилер, гьайванар хуьзвай, чӀехи тасарруфат ава. Ибуру гьабурун тасарруфат гьисабар тухвана кӀанзава. Хозяйственный расчётар авуна кӀанзава. Гьабур авун паталай ибуру кхьинар фикирнава. Кьван хьи чна халкьди вичин кхьин авун паталай, Месела, лезги чӀала пуд к гьарф ава: к, к, кӀ. Ибур садвал чара авун патал ахьтин шикил чуьзва хьи, гьа шикилдин тӀвар гьа гьарферал башламишин. Месела, к гьарф кхьун патал карч, фески дискинал карч шикилдилай к гьарф кхьун патал, к гьарф кхьун патал кард, урус чӀалал сокол лугьузва чна. Кард, кардин шикил ава. КӀ гьарф кхьун патал кӀазри, балугъдин гъетрен шикил ава. Килиг, и гъетрен шикилрилди чаз кын лугьуз жезва, кӀын лугьуз жезва, кын лугьуз жезва. Эрмени гьарфер, са к ава, кӀ авач, к авач. И авачирбур абуру чпин гьарферал к-дал хьиз кхьенва, акӀ акъатна абуруз пуд к ава. Анжах ибур сад кӀ я, сад к я. ИкӀ гьана акъатнава, Матендеран акъатнава гьарферин 47-ни вири лезги гьарфер я. Вучна ана къенин чи гьарфер чаз чизва кириллицадал кхьенва. Кирилл гьарферал, урус гьарферал кхьенва. Ана ахпа чи чӀала авай, анжах кхьинрин чӀала авачир гьарфер ава. Чна а гьарферикай менфят къачузвач. Месела, к гьарф авач чаз. А кьве гьарферал кхьин: т, к, ц, п. И гьарфер чаз авач. Кхьенвач чи къенин ада алфавитда акъуднава ибур. Ни акъуднаватӀани акъуднава. Абур, рагьметлу Гейдаров сагъ авай чӀавуз абур амазмай. Гажиев, Мегьамед Гьажиев сагъ амай чӀавуз абур вири амазмай. Кьве тахан гьарфер. Кьве тахан гьарфер. Абур вири амазмай. Гуьлмагомедова кхьизва хьи, гьа, Гьажиев авай чӀавуз акъатай вири орфографиядин словарра 18 гьарф, гьа, кьве таханал кхьизвай гьарфер амазмай. Рагьметлу Мегьамед Гьажиев рагьметдиз фейидалай кьулухъ гьа гьарферни рагьметдиз фена. Акъудна абур лезги чӀалай. Вучиз лагьайтӀа а гьарфер галачиз чавай къадим текстар, куьгьне текстар кӀел жедач. Месела, ана т-ни т сад жедамаз, тарни тар. Тар, тарни тар сад кхьидамаз, абур кӀел жедач. Кални кал. Абуру чӀал чӀурзава. Чна гьикӀ кӀелин хьи, месела, цални цал, цан. Цан гаф ц-дал кхьизва, цал ц-дал кхьизва. Абур гьардаз вичин гьарф авайди. И гьарфер тежедамаз, лезги гьарфер бегьем туш. За икьван къадим лезги гьарфер кӀелна. Килиг, има критдин письменность. Критдин. Эгей гьуьле, ЧӀулав гьуьлелай юкьван гьуьлел къведалди, Средиземное моредал къведалди Эгей гьуьл ава. Эгей гьуьлна са къурамат ава, са къуру чка ава, Крит. Остров лугьузва чна адаз, русчал. Остров, остров Крит. Гьана 1895 лагьай йисуз инглис са археологди гьана эгъуьнар тухвана. Эванса эгъуьнар тухвана. Гьана критская цивилизация акъатна винел. Критдин цивилизация акъатна винел. Ана адаз чӀехи письменность ава. И письменность, Критда акъатнавай и письменность Европада сад лагьай письменность я. Сад лагьай кхьинар я. Ибура вад жуьре кхьинар ава. Фески диск, иероглификадин, шикилрин кхьинар, шикилрал кхьизвай кхьинар. ХатӀарин А, хатӀарин Б, садни киприменной. Вад жуьре сад лагьай, лап а простойдилай, лап а примитивдилай башламишна, лап чӀехи формадин вад жуьре письменность ава. Гьабур вири лезги чӀалан куьмекдалди кӀел жезва. Тахминан 1500 йисалай вилик гьа Критдин халкьар алай чкадиз грекар атанва. Грекар атана килигайла, ибуруз еке культура ава. Ибуруз гектарни зур чкадал са дворец ала. И дворецдиз са шумуд виш кӀвал, са шумуд виш коридор ава. Гьар кӀвализ, гьар коридордиз рекьин экв аватзава. Гьар кӀвализ, гьар коридордиз михьи гьава къвезва. Ибур и кӀваляй а кӀвализ, а кӀваляй муькуь кӀвализ хъфена, элкъвена хквез хьанвач. Лабиринт тӀвар гана, лабиринтар авайди абуруз лагьана. Гьа, гьама гьа халкь пеласгар тир. Грекри чпи лугьузва хьи, чун атана инал пелазгар алайди. Пелазгар чи вуч я халкь? Пелазгар акьван къадим халкь я хьи, ам мифдиз элкъвенва. Эйван са пелазгар, Эйван са чизва пелазгар алайди. Анжах лугьуз ам миф я. Пелазгар хьанвай туш. Ада идаз Миной чӀал лагьанва. Минос лугьудай пачагь хьанва Критда. Гьа Минос лугьудай пачагьдин тӀварцӀихъ идаз Миной чӀал тӀвар гана. Пелазгрин тӀвар квадарна. Анжах пелазгрин чӀал я. Пелазгрин чӀал лезги чӀалаз ухшар я. Пелазг, лазг, ибур ухшар гафар я. Вучни Балкан зуран къураматда, Балканра Албания гьукумат ава. Къени гила ава Албания гьукумат. Кавказдани Албания гьукумат хьанва. Ибур гьа са чӀалан, са халкьдин гьукуматар хьанва. Ана авай албанар, гьизатда Турция алай, Малая Азиядилай алатна фенвайбур я. Ана пара къурахвал хьанва. Ахьтин йисар хьанва хьи, 97 йис къурах хьанва. Цай шей вири канва. Ибур алахъна, жемят кьве чкадал пай хьанва, са пай Кавказдиз атанва, са пай юкьван гьуьлел, Средиземное моредал, Балкан зура къураматдиз фенва, са пай Италиядиз фенва, са пай Африкадиз фенва, Египетар. Ибур вири гьа санлай алатнавай культураяр. Гьа санлай Анатолияда, Анатолийский, Анатолия. Гьана 1960 лагьай йисара са инглис археологди Мелларта эгъуьнар тухванва. Гьана Чаталхуюкская культура акъатнава винел. Гьам акъатдалди вирида гьикӀ чизва хьи, шумерская культура дуьньяда сад лагьай культура я. Оказывается, шумеррилайни вилик Чаталхуюкская культура ава гьана. Гьабурни Кавказдагъ атай халкьар я. Эвел Кавказдагъ атанвайбур 9500 йис инлай вилик. 9500 йис инлай вилик Кавказдагъ атай халкьар я, гьам гьанал хьанва. Анжах ана къур акъатдамаз, са шумуд йисан къур акъатнава, цай шейэр вири канва. Ибур мажбур хьана чкӀиз. Са пай гьанал аламукьнава, хаттар аламукьнава, хуритар аламукьнава, урартуяр аламукьнава. Са пай пелазгар фенва Балкан зуран къуламатдиз. Этрусар фенва Италиядиз, египетвияр фенва Северная Африкадиз. Са пай Кавказдиз хтанва. Элкъвена хтана Кавказдиз. Са пайни аламукьнава гьанал. Ибурун виридан чӀал сад я, са чкадилай чара хьанвайбур я. Килига, има этрусрин чӀал я. Килиг, этрусрин кхьинар. Има этрусрин чӀехи кхьинар, абурун са 10-дал кьван еке текстар ава. 10 еке текст. Има ахпа 320 гъвечӀи текстар, эпитафияр лугьузва абуруз, гъвечӀи текстар. Са кьве цӀар, пуд цӀар ава. Ибур вири лезги чӀалан куьмекдалди кӀел жезва. И пеласский письменность, пеласский письменность лезги чӀалан куьмекдалди кӀел жезва. 140 ина образец ава, 140 образец лезги чӀалан куьмекдалди кӀел жезва. Ам лезги чӀал туш. Лезги чӀалан предложениедин структура, синтаксис. Синтаксис лезги чӀаланди. Ана глагол жагъур жезва асан. А глаголдиз килигайла, а гафар, мици гафарни садахъ галаз жагъур жезва. И гафар вири ахъайдамаз садахъ галаз, ана къан чна 80% кьван лезги гафар ава. Амайбур лезги чӀалан, мицибурни Кавказ чӀаларикай я. Кавказ чӀалан гафарни ава. Анжах пара лезги чӀалан гафар я. Ина гьа лезги чӀалан гафар я. Этрус чӀал пара четинди я. Этрус чӀал къени дуьньядал проблема номер один хьанвайди. Загадка номер один. Има виридалай чӀехи загадка я. Вучиз лагьайтӀа гьарфер кӀел жезва. Ина гьарфер, алфавит, грекрин гьарферилай къачунвайди. Вири этрусрин письменность кӀел жезвайди. Са шейни гъавурда акьазвай туш. КӀел жезва, амма гъавурда акьазвач. Гъавурда акьазвач. Гьа, кӀел жезвай гьарферал за кӀел жезва, гъавурда акьазва лезги чӀалал. Лезги чӀалал гъавурда акьазва. Вучиз лагьайтӀа, вучиз лагьайтӀа ибурун пун, ибурун дувул сад я. Дувул сад я ибурун. Килиг, има пеласгрин письменность, има этрусрин письменность. Има египетвийрин письменность. Иман Кавказдин албанрин письменность. Килиг, и письменностар икьван чӀавалди садавайни кӀел хьанвач. Са линейное письмо А, кириллическое линейное письмо Б, ва Б, ибур грек атайла, гьам грекар атайла, гьабуру пелазгри гьа письменностдал кхьизва. Грекри атана гьа письменность чпиз къачуна. Гьа письменностдихъ галаз пелазгрин аллагьар, пелазгрин аллагьрин тӀварар, гьабурун мифология, пелаз чӀал, ибур вири къачуна грекри. Лап къадим грек чӀал ахейский диалект лугьузвайди. Гьам пелаз чӀални грек чӀал акахьай чӀал я. Акахьай чӀал. И вахт къвердавай, къвердавай грекар пара хьанва, пелазгар ассимилироваться хьанва, а къвердавай, къвердавай Гомеран чӀал акъатнава вине. Гомеран чӀал древнегреческий язык гьисаб кьазвайди. Гомер ругуд лагьай век я. Гесиод ругуд лагьай век я, чи эрадилай вилик. Анжах ибуру къачунва 1500 йис чи эрадилай вилик пелазгривай къачуна письменность. И арада за са гаф квез лугьун, муаллим. За кӀелдай вахтунда Москвада за жагъана са ктаб, драматургия. Драматургия. Гьам кхьенвай тир Медеядикай. Ада авторни тир Сенека. Драматург, дуьньядиз машгьур Сенека, трагик. Гьада тӀимил кхьейди комедияр, амма гзаф кхьейди трагедияр. Гьа Сенекадин авторди ктабда за жагъа, за кӀел авурла Медея, гьана заз кӀел, ацукьна за кӀелзава, амма ахпа зун са чкадал гьалтайла заз са тажуб хьана. Ана кхьенвай тир пелазг лугьудай гаф, за гьа гаф жагъана. Заз и жуван чи кӀандайвиле, ктабар кӀелзавайвиле, и чи тарихдикай гъавурда авазва, тарих чизва, пелазг лугьудай гафни чизва, албан гьарфарни гъавурда кьазва куьн лагьайвал, за гьана гьи куь жуьре кӀелзава. Зун и кас, яни зун и, амма начагъ хьанва и жуван историядихъ, жуван тарихдихъ. Амма за ахпа ктаб ахъайна кӀел авурла, гьа ктабдин, амма произведение драматургиядин юкьни-юкьван за жагъана грекар атайвал Критдиз, анал кхьенва эхир, ктабдин юкьни-юкьван авазва. Чун къведайла лугьузва кьушунди, чун гьалтна лугьузва пелазгрин чилел. Чна пелазгар къирмиш авуна. Къирмиш ийидайла лугьузва, чаз виридалай четин ягъунар хьана пелазгрин чилел. Абуру лугьузва чи хамуниз акьахзавай. Абуру ахьтин ягъунар чаз хьайи туш уьмуьрдин къене пелазгрихъ галаз. Абуру ивияр экъечӀ авурла лугьузва, гьа чилиз чун кьабулна, чун а чилиз тур туш чун лугьузва, чи халкь. Вучиз лагьайтӀа ам гьабурун хайи чил тир. Гьим Сенекади кхьенва. Гила за гьа ктабар алай вахтунда санани жагъизвач. Амма эгер кӀандай касдиз къе тарихдиз, интернетдиз гьахьна, Сенека жагъурна, Сенекадай гьада кхьей Медея кӀел авуртӀа, гьана вири жагъизва. Интернетдиз гьахь тавуртӀани, грекрин мифология хъсан кӀелайтӀа, грекрин гьа куьгьне ктабар хъсан кӀелайтӀа, ана лезгийриз талукь пара шейэр ава. Расим Гьажи лагьана чаз чида, шаир амавайди, хъсан писатель, шаир, зари авайди чна. Зари авайди. Албанрин гьарфер алад, хъсан зари тир ам. Зари. Хъсан чӀал авайди адаз, лезги чӀал. Гьада гьа грекрин абур кӀелна, Пелазгрин эвладар ктаб кхьена. Эвладар, пелазг. Пелазгрин эвладар ктаб кхьена. Адаз гьабур кӀелайла гьана пелазгар лезгияр тирди акунва. Жибуру парабуру абур кӀелзавач. Чаз информация авач. За гьар са ктаб кӀелайла, месела, этрусар кӀелайла, ацукьна эвел этрусар чирнава. Этрусрикай ни вуч кхьенва, гьихьтин чаз информация ава, гьихьтин письменность ава, вуч кхьенва письменностда, гьабур вири ацукьна чирнава. Ахпа чирайдалай кьулухъ гьабурун письменность кӀелиз кӀан хьана. Килига Египетдин письменность, им Египетрин письменность. Шамполиона кӀелна. Египетдин письменность, къан чна, 180 йис я. Шамполиона кхьей рекьяй физва затӀ, вири дуьньядал алукьай египтологар гьа Шамполиона кхьей рекьяй физва. Шамполиона кьуд принципдал кхьенва. Сад лагьайди, ада лугьузва хьи, Египетдин письменность алфавит я. Египетский. Египетдин письменность алфавит я. Вучиз лагьайтӀа 26 гьарфери алфавитдин гьарфер гузва. Анжах Египетдин письменностда 26 шикил авач, 5000 шикил ава. 5000 шикилдал 26 адан шикилдин алфавит кхьиз жеди туш. Вири гьисаб кьадамаз 5000 шикил. Сад лагьайди, ам алфавитное письмо туш. Ам слоговое письмо я. Слограл кхьенвай письмо я. Слограл кхьенвай письмо кириллическое письмо я, алфавитдал кхьенвайди этрусрин письмо я, алфавитдал кхьенвайди кавказ-албанрин письменность я, египетринди, критринди ибур слоговое письмояр я. Вирин шикилрал кхьенва. Гьар шикилдиз вичин тӀвар ава, гьа шикил тӀвар. Гьа тӀвар чин сад лагьай слог, гьа шикил винел эцигдамаз, гьа слогар кӀелдамаз гафар акъатзава винел. ТӀварцин шикил лезги тӀвар я. Шикилдин тӀвар лезги чӀалал я. Гьадакай къачуна слог эцигзава чна гьа шикил алай чкадал. Мици шикилдин тӀварцин сад лагьай слог эцигзава мици шикил алай чкадал. Мици тӀварцин шикил эцигзава мици тӀвар алай чкадал. Гьа къачузвай гафар лезги гафар я. Гьа гафарикай хьанвай предложение лезги предложение. Гьа предложенияр кӀватӀ хьанвай текст лезги текст я. Я Аллагь. Килиг, Шампалуна сад лугьузва хьи, алфавит я, алфавит туш, слоговое письмо я. Кьвед лагьайди, эгер шикил чапла патахъ, эрчӀи патахъ элкъвезватӀа, элкъвена килигзавай шикил, и чапла патахъ, эрчӀи патахъ кхьизватӀа, ада терсина кӀелзава шикил. Вучиз? Гьа кӀелайла дуьз акъатзава адаз. Анжах киритдин са письменностдани, къадимрин шикилрин са письменностдани кьулухъай, виликай кьулухъ кӀелзавач. Кьулухъай вилик кӀелзава. Гьи патаз шикил килигзаватӀа, гьа патаз кӀелзава. Фидин кӀвачер ава. Ихьтин кьве кӀвачин шикил ава физвай. И кӀвачер акваз-акваз и патахъ физва. Терсина абур гьикӀ кӀелда? Гьам дуьз туш. Ахпа ана бязи гафар и рамкада кьуна. Картуш лугьузва абуруз. Овал формадин ада кьуна, гафар чара авуна. Мицик хьанвай гьарферикай чара авуна. Ида лугьузва хьи, гьана фараонрин тӀварар ава. Аллагьрин тӀварар ава. Ана Аллагьрин, фараонрин тӀварар авач. Ана текстиникай хкуднавай основной смысл гузва, основной мана гузва предложение вучараз. Сагъ предложение, ида лугьузва хьи, ам са тӀвар я. ТӀварар туш. Месела, чна текст кхьейила, текстиникай хкудун патал я ам яцӀу гьарферал кхьизва, къалин гьарферал кхьизва, я тахьайтӀа ам чӀехи гьарферал кхьизва. А текстиникай хкудун патал. Ибуру ахпа ам картушдин къене тунва. Гьабурун рамкадин къене тунва. Гьа рамкада турди хкатна кӀелун патал. А текстиникай хкатна кӀелун патал. Кьуд лагьайди ахпа, абуру лугьузва хьи, египетский чӀал коптский чӀал я. Копт лугьудин гьахьтин халкь хьанва, къадим халкь я. Гьа Египет чӀал лугьуда копт чӀал я. Туш. Египет чӀал Кавказ чӀаларикай я. Кавказ чӀалар я. Ана пара лезги группадин гафар, ахпарани Кавказ халкьарин гафар пара ава. Са копт чӀални авач, ана вири вади Кавказ чӀаларин гафар я. Амма икьван дерин тарих аваз, икьван дерин мана-метлебдин чахъ чи чӀал, хайи чилер, вири аваз, амма къе дуьньядиз чкӀанва чун, чи халкь чкӀана дуьньядиз. Гьам гьа куьне лагьай Албан дагълар, гьа дагъларилай башламиш Балкан дагъларилай. Къене къведа Кавказдин къене, гьам Египетда, гьам гьи Турцияда, гьим кьуд чкӀана чи халкь. Заз, муаллим, са гаф хабар кьаз кӀанзава квевай. Квевай, чи вахтни агална кӀанзава, чи вахтни куьтягьзава. Гьаниз килигна квевай чи жемятдиз, чи лезги халкьдиз квевай вуч лугьуз жеда? Куь рикӀин мурад-метлеб. Заз куьне лагьана кӀанзава. Заз лугьуз кӀанзава. Чаз виридалайни къадим, дуьньядал эн чӀехи цивилизациярин сагьиб хьанвай лезги халкь ава. И лезги халкьдиз вичин алфавит ава, вичин кхьинар ава, вичин чӀалал кхьинар ава. И кхьинар вири къачуна масадбури, пелазгривай къачуна грекри, этрусривай къачуна латинри, хатривай къачуна хетри, ибуру къачуна Индоевропадиз чукӀурнава, Европадиз чукӀурнава. Гьи письменностдихъ галаз лезги чӀалан гафар чкӀанва. Чна лезги чӀал хвена кӀанда. И лезги чӀал Жи багъри чӀал я лугьуз. Чаз пара кӀанзавай чӀал, тек чаз пара кӀанзавай чӀал лугьузва. И чӀал виридалайни къадим. Дуьньядал эн чӀехи цивилизациярин чӀал я лугьуз, и чӀал пара кӀан хьана кӀан. Парабуруз заз са гафни лугьуз кӀанзава. И ктабар парабуру кӀелзавач. КӀелизни жезвач. Гьи затӀда ктаб кӀелзавай кас авач. И ктабни заз ускьван чӀалан пешекарар гъавурда кьун патал, чӀалал, гьа пешекаррин чӀалал кхьенва. Ибур вири жемят гъавурда кьадай чӀал туш. Урус чӀалал кхьенватӀани, вири жемят гъавурда кьадач. Сад. Кьвед лагьайди, жемятдиз заз авай критрин письменностькай, этрусрин письменностькай, Египетдин письменностькай заз авай информация авач жемятдиз. Гьа авачир чукуна ибуру им кӀелзавач. Ибур кӀел тавур чукуна заз лугьузва хьи, вири лезги чӀалаз жеда туш, абур тапарар я. Доказательство авач, ибур доказательство тушни? И ктабар кӀел, ибур доказательство тушни? Ина ругуд чӀехи текст ава египетвийрин. Ругуд чӀехи текст. ЧӀуд текст я, абурукай ругуд лап чӀехи текстар я. Вири лезги чӀалал кӀел жез. За кӀелайбур вири тӀуьникай я. ГьикӀ тӀуьна кӀанда, вуч тӀуьна кӀанда, гьикьван тӀуьна кӀанда. Ибуру лугьузва хьи, чун алахъа вири уьмуьрда сив хуьх. Чаз сив хуьнва са вацра. Сив хуьн чидани ваз? Сив хуьниз. Сив хуьнва чаз са вацра. Экуьнахъ незва, садни ряденихъ незва. Лап экуьнахъ фад, лап ряденихъ геж незва. Ибуру лугьузва хьи, чун алахъа лугьузва, вири уьмуьрда сив хуьх. Египетвийрин сив хуьн, има я пара немир лугьузва, я тӀимил немир. ТӀимил тӀуьрла чун иви зайиф жеда. Зайиф жеда. Пара тӀуьрла чун куьк жеда. Куькни хьун хестевал я, зайиф хьун хестевал я. Нормадани. Гьа вири уьмуьрда норма хуьн, гьам сив хуьн лагьай гаф я. Гьи вири ктабра кхьенва я? О, им за кӀелай египетрин текстер кхьена. За кхьей чӀуд текстни вирин тӀуьникай я. Куь чан сагърай, куьн Аллагьди хуьй. Къе куьне ваъ лагьана туна чи каналдиз атай, чи ННТ каналдиз атай. Вун иниз гъайи, чи фонд Леки, Фарман стха, вич Аллагьди хуьй, чан сагъ хьуй куьн гъайи. Къе куьне икьван гзаф чаз тарих винел акъудна, чи халкьдикай машгьурдаказ, яни информация лугьуда чна. Тарих ганва, къуй чи халкь ктабар кӀел авурай, гьа ктабдин къене вири кхьенва. Гьуьрметлу зи халкь, куь чанар сагърай, къе чи ННТ каналдиз атанва профессор, доктор технических наук Ярали Алиевич Яралиев. Ярали муаллим, вун Аллагьди хуьй, ви чан сагъ хьуй. Сагърай, сагърай. Чи лезги халкьдин гьар кӀвале гьа ракъинин экв хьуй, чаз рагъ Аллагь ава. Гьа ракъинин экв хьуй, гьа ракъинин чим хьуй. Амин, я Аллагь, сагърай, чан сагъ хьуй.